Dobroveče Srbijo, dobroveče dobra zemljo. Nalazimo se u mestu Gornji Kvopošinjac, mestu u kojem se ove godine održavaju zimske olimpijske igre. Nalazimo se tu da ispratimo i našeg predstavnika Đanku Kamurabija, koji će da otvori ove zimske olimpijske igre sa skokom s motkom. Evo ga i naš predstavnik. U daljini zagreva se za skok sa motkom, da vidimo šta će da uradi naš Đanku Kamurabi. Evo ga ide. Veoma mlad takmičar, ambiciozan i pun snage. Ide Đanku Kamurabi, Đanku Kamurabi. I evo ga Đanku Kamurabi. Neverovatan skok sa motkom. Neverovatan dečko. Evo nas, drugi dan zimskih olimpijskih igara. Naš Đanku Kamurabi se priprema u novoj disciplini bacanje kugle. Da vidimo kako će ovdje da prođe. Ajmo Đanku Kamurabi, naša nado, naša uzdanica. Ide Đanku Kamurabi i baca. Kakvo bacanje, neverovatno, neverovatno. 9. dan zimskih olimpijskih igara. Idemo majstori. Disciplina bacanje kladiva. Idemo Đanku Kamurabi. Evo ga Đanku Kamurabi. Ovo će biti, već vidimo, vrlo dobro bacanje. I kako bacanje? Kako je ovo bilo bacanje? Raduje se naš Đanku Kamurabi. Evo nas, izdvojili smo malo vremena da se približimo našem takmičaru. Ćao Đanku Kamurabi, drago mi je što sam te upoznao, što sam te video. Da vidimo šta će sada da se desi. Ajmo Danijele, ajmo Danijele. Nova disciplina. Evo ga Đanku Kamurabi, da li će izbaciti? I kako je ovo izbacivanje bilo? Bravo majstore, bravo majstore! Evo nas i pretposlednji dan na olimpijskim igarama. Skok u dalj. Njegov adut, evo ga. Trči Đanku Kamurabi! Kakav skok je bio! To su neostvarivi rezultati! Srednji dan je zimskih olimpijskih igara. Naš Đanku Kamurabi se zagreva u bacanju motke. Da li će zlato da ponese svojoj kući? Ajmo Đanku Kamurabi, ajmo za zlato! Trči za zlato Đanku Kamurabi, idemo! I evo ga, ajmo! Ajmo Đanku Kamurabi i fenomenalno bacanje! Zlato je u Srbiji, zlato nosi kući! Đanku Kamurabi, neverovatni rezultati sve. Da li ste zadovoljni sa ovim učinkom koji ste uradili za našu državu, za sebe, za svoju kuću i porodicu? Zlato je kod tebe. Prezadovoljni, skroz. Najbolje nije moglo biti. Pozdrav. Bravo majstore, bravo.